Oi lana ada gang dimulai barabak ya bagulambe disusun jarinan 10 tataku kepalonan 1 dimulai barabak bagulambe selamat malam siang jo sanjo lusana nan di rumah Ramu-ramu di rumbung lantai nan di bawah anak orang pakan barabab ambo indo pandai kabar garundang nan disampaikan waduh dusana nan sedang kasawa dusana nan sedang menyabi padi aduh dusana sanan sedang lalu di atas pelangi ko ado nang sedang mengopi, ko ado pulo nang sedang makan nasi, ko ado pulo nang sedang makan roti, ko ado pulo nang sedang makan pucuk ubi, itu bana. Omo laki ni waduh lama soda alunyo zaman POC tahun 1826 waduh do urang banamong kumudo godok ado pulo urang banamo si dio ado pulo si cipin kalau dibilang ya nasi godok yo anak orang Kota Baru di Solo ko karayonyo kadang ilia mudi kadang ya bawa nuang sorang le kadang berjalan-jalan ke gunung puncak talang kadang inyo lah mengopi kadang inyo lah ke merokok kadang inyo ke balok kabo kadang inyo lalu dalam sawah ya nang kelamak de inyo sayung. Oh kok si Dio ke disabui le anak orang Sulayo di puncak Balimbiang. Oh anakku kalau si Dio ka dibilang yo banyak pulo kepandaian le anakku kara-kara jatun manulak di bawah anak le orang Kota Padang le lape hati yo teraga di ma batin yo nang kasanang kok takana de inyo memikir balam nyupai memikir balam takana de inyo pai memancing balui inyo pai memancing balui. Oh, kalau takana de inyo yo na almanje kate batang dama nyo pai manje batang dana. Oh kok karambie bagi nanyo panje kadang durian baru babuan nanyo panje. Iyo agak tangka anak nang sorangko.
O kadang nyope ke sawah jo kaladang masyarakat benang ke ikan suku pulau pa binatang jo warna banyak de pelihara nan di rumahnya waduh pulau musang ada pulau iki le ada pulau baung ada pulau okok batanan tanaman kaba itu wana tumpak diurang nambah 2 ko 3 jo maipin di dalam nagari centang parenang kadang orang ko duduk di lapau kadang orang ko samu pai kasawas kadang orang ko samu pai manyamun ada ado pulo jiwa baseni kana monyo nambah 3 ko kan iyo membuat guru musik banamo guru musik siapa kadang ado baben pulo nambah 3 ko baben siapa kadang kana monyo dalam daerah centang parenang. Oh kalau lah baben bamusik tentulah paguno de orang. Kadang-kadang le untuk kabarale, kadang-kadang le untuk kaperesmian, kadang-kadang le untuk penggalak-galak sajo lah banyak undangan dek guru benko. Di bawah pimpinan manajer engku dio sumorokono malah kacapo itu bana lekan namonyo sama su itu. Kadang lapai main ke Swiss, kadang lapai main pulau ben ke Amerika, kadang lapai main ben pulau ke Salayo, nam paling jauh main ben yo ke Kota Baru bagian. Waduh lepado satu hari dapet je pulau paimen ke daerah Nepal luar nagari hoben centang parenang koma bagian siapa kadang ologonyo lah dapet je pulau pai main ke luar negari cuitu bana le melakini ya kebakato lah sedio bago lambe ongku mudo godo ongku mudo cipin nang akan jale-jale karanu kita kapai main ke luar negari tantu ado persiapan na matang kok sagan awak malu calik orang apa ralu awak balatian ma bagian Paralu awak balatian, paralu pulau baraja, bana awak baacaro menokok band, baacaro memetik gitar, baacaro main skrumis, skringkiang segala macam. Paralu diulang balik yang bentuk biar awak tak beranak, awak main deket orang rami. Oh besok dah rami orang laman cali awak. Nang gadang nang ketek nang tua nang mudo norando menyalik kie cuitu wana le molaki ni mawagian ayolah dibagi candonyo baba guru benko kalau tibo di bas yo si dio wana tibo di gitar oh yo si godok nang kamamaci kalau tibo di daramben si kumpin
Ya lah dibuai ari lah dipacik mulik si godok bilo karinyo kadi janjian sama suitu kawalatian main ben hari kami patang Jumat pukul 3 sanyo kita balatian. Ayolah dibuai janji sama suitu yo latibo lah si dio latibo pulo ya nasi godok latibo pulo nasi kumpin ya kabalatian ben ama suitu awak nang kamain di luar negari suitu banal yang laki ni jalan belego di pasawangan. Satu kalatian yo kadimulai kadang si godok yo balangan kadang ambo ado paralu kadang si dio ado pulo kapantiangan. Kadang si dio nambah inyak malah bagai kadang si godok nambah eten kadang yo ambo kadang ada paralu cuitu wana yang laki ni musim pabilo latihan leka dimulai. Satu dio musi yo lah bapinyam yola barental babaya 5 sama suitu wana lama laki ni. Kalau 5 kadisabui samo jo 5 juta bilangan kini. Asi dio lah mamaci bas masuk itu segodok lah masih gitar sementara nasi kumpin yo lah mamati daramben yo nang kanyo toko tapi cuma itu nang sakete mah bagian ado sajo yo nang kamambe ado sajo yo nang kamalangi sampai ndak jadi balatian. Aku agak kagak enyak kabayenyak matun katibo orang guru musik dah tu labi dah ya cuy tuana lah kece orang koma bagian sampai di siku carito guru ben centang parenang balogo siam pagadang Untung ko isu kawatamu bali, untung ko isu kawasu bali, mabayin. Lansano lapanjang lakasambilan, muka pail ya nyolai malah bagi.